Own residential school khlaina nangnai, khlaidi. Omo tei ege chwng chini thani demand. Age chwng kisudin age, thangnai bosor, thik tarik ani muitu manliya chwng, ayang Jogobondhu para o bo chwng holong kaila. Aro bo kaisa school khlaidi hinwi holong kaila hinwi aro ni mama no bo kok bo sao residential school khe waisukmani chengdi. Borokni demand, ayang local area ni borokni demand. Omo tei hwnkhe chwng tabuk 16ta school, OBC. Tini o Oboloti onusthan, 25 bosor onusthan, o onusthano phaijak oro sakao tongnai chini Baba Goria Misini President, Jamatia Hodani okra mangnwi, Tripura Rajyoni Bidhan Sabhani Speaker Rampada Jamatia. Plastic ni karkhana plastic toiri wngo. School, college, university hwnkhe borok toiri khaio, borok. Chwng to joto borok. Tamo tei borok toiri khaimani ba? Mayung ni bwsa mayung wngo. Swi ni bwsa swi wngo. Amai ni bwsa amai ni achaio. Oro kuno difference kwrwi, borok ni bisingo kuno intellectual exercise kwrwi. Chwng to borok. Kintu chwng borok hisabe chehara, mokol, bokhorok twi achai phano, chwng o borok bisingo borok toiri khaina naio, mane sijak, nukjak. Gan gune. Sistrachar, moral, ethical, gender twi tongnai borok toiri khainai. Quality education to nangnai nangnai. Je karone chwng kaham kaham teacher, school of math ba Ingraji teacher, Ongkoni teacher, science ni teacher, bibhinno rokom. Chini Honorable Speaker, totha chini ha hodano chaiphani. Tini Baba Goria Misini bukphai salo, sarma tini kisa. Aswk yapha khoroknwi bono bo naijaknai. Tini Baba Goria Misini bukphai salo, sarma. Tini Baba Goria Mission ni bwphai salo sir no chikonsa o borok nukhungo yapharwi manwi chini bwkha belai. Sagra dikhe sini ude. Betra. Betra, kole. Omo khe no rwsa. Omo khe pata puta. Pata puta. Omo khe sakhwi kho. Sakhwi kho. Omo langa. Baikong. Baikong. Baikong o tama da? Mai, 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 mai. Oh. Oi, toklai soklai kai song. Hingke o baikong le, baikong de hota? Bono khe twi sar. Sapla hukmani, twi sarmani. Da ko. Sudan na? No, sabai gra di. Kaisa, kaisa sadi do, omo khe sudan kotor hai de. Hai, hai ta na. Omo khe? Omo khe ata kathi damani. Kathi khok. Kathi khok bo hwno na. Omo khe? Soban. Omo pokha. Pokha. Thapla khibijaknai pokha. Thapla khibijaknai. Oh, sakhwi toljaknai de. Sakhwi khok de. Omo pokha se. Oh, omo si sakhwi khok, omo si sakhwi khok. Pokhai na. Omo somoi chwla rokni. Chwlani omo khe. Khe omo le. Joto sumui de. Omo tama bo ang sumui maliya. Omo khe langgong. Langgong na. Al suai mani. Al suai mani langgong. Khe omo khe tising. Omo khe tising sini. Jamatia rokni tising. Tising. Omo khe? Omo khe da khugo mai kaijaknai. Da borok hata na. Omo khe? Khugo mai kaijaknai da mala. Miya hakti rok nai ta. Omo khe purima moyal ni twi lok. Twi lok. Khugo thang phuru khe twi kwchang dagwi twi hwnjaknai. Khe omo bo purima moyal ni no. O twi lok ni twi no. Oro hakhe rwgwi. Daire hakhe nungmaya khe. Oro hakhe rwgwi twi nungnai khe hakhe age age nung. Twi wasung hata na. Omo khe bena, purima moyal ni omo bena. Bena. Mane hor swnamani. Hwnjaknai hor oro hoki bogwi lo lo bena solo tam. Bena. Daba. Daba. Omo bo purima moyal ni daba. Khe oro hoki bogwi watwi rok wngkha to sik bai bile. Khe o bena to bwlangkhe hoki lo lo khe oro bo bo bini tamo chakha ba tang ba khalai khe. Moti. Omo, omo, omo. Patla. Omo bo purima moyal ni, omo bo patla. Patla. Omo to ma khaimani. Oh, sati hai ngata. Satung rok manjaliya, watwi rok manjaliya. Bophoro use khai bono bono sam. Haba o. Nogo use khaima go, bo patla no to, batwi batwi khe. Da da ba. Omo khe? Omo khe tuma sa. Wai de, wai, wai sing khana. Wai sing khana. Wai, ya, biyai joro, biyai joro, dai gunjaknai. Biyai jori. Mane, agini borok to tang plastic rok, aro, riba rok, dai gunjaknai. Omo khe? Omo khe, omo de, da, da man sing khana na. Khai phuru da, oro hai da man sing khana. Mai sili rok da ma hai ma tong le ro. Uri oro hai khe khai oro mana sing da. Omo khe? Omo paikhong na? Paikhong. Oro kuno moyal no kuno ai je ba dai dia. Paikhong. Omo bo buduk ma khanai ja, nole oro buduk khanai ja. Doro hai khe khala. Omo khe langa. O daba ni borok ma buri ma moyal ni. Khe o bena rok no oro dagwi daba no dai haba thang hata. Omo khe? Omo bo bokhai no, o singke si puro sai phele mani bo system na bo thapla, thapla. Sina ja ta thapla bo kanai ta. Omo tong. Omo, omo bo hai no, tai kong hai na tomo boro manwi rok jagwi tongjaknai. Omo khe? Omo khe buturo. Kutruk na. Chini borok rok to age kuno almari rok baksa rok kwrwi ba, o kutruk no kotor kotor khe already dai tong kha kutruk. Omo khe chakhwi kok. Chakhwi kok. Oro thapla dagwi se, chakhwi tongwi se, chwngwi chakhwi sungjago, bokhorok sugo, age to sama rok kwrwi le. Hwnkhe ta omo tolwi bokhorok rok sula ta. So shampoo rok hai ta. Thar rok. Hwnkhe yongla. Yongla wala. Wani yongla na. Ba, age rok khe tongbai khana. Wani yongla. Omo chakhwi. Chakhwi kok. Omo ano khe ba. Eksa kotong. Omo hwnkhe wabukni chakhwi kok. Kok chakhwi kok. Wakur, wakur simi ni chakhwi kok. Wakur ta. Wakur. Omo khe chini, omo khe chini Jamatia ni. Jamatia ni rina mere. Omo bo chini Jamatia ni risa, omo khe Riyang rina. Omo, omo, omo. Omo tamo. Omo khe surang. Surang si na. Hai khe beri. Surang ta. Omo khe rang bwtang. Omo khe rangmala. Rang bwtang. Mane chini culture ni mala ta. Omo le. Omo bo bo bo. Omo khe toma thuya. Age ba boliya, age ba boliya ya ta omo to. Simple da to. Omo to ganja, omo ta. Chini chip, omo ba. Mala nai na. Rang bwtang hai khe mane omo khe boro bodona khajak, khajak na ta. Rang bwtang, omo bo same same bo hai. Omo khe? Omo khe bodona khajak nai nyo. Ba khe. Chwla rok de kana, bwrwi rok de ka? Bwrwi rok le. Bwrwi rok ka. Toma ho mono le, na, yang bwrwi. Bumung toma ho. Ganthi de. Oh, ganthi na. Ko kama kha, kama. Omo khe? Toye. Toye. Jaga kanglaimani ta. Wakhongo na. Wakhongo ro hai khe kang ta. Chini ba khunju bwla sikong ba sakliya ta. Bwla age ni koto ta. Age roni ba bwla omo rwjamani kok khlai tongo. Toye na. Khe omo mathiya. Omo khe mathiya. Tei kaisa boliya hi tongo, rakha budul khe. Bo hwnkhe oro kwrwi khna. Tokliya ta. Boliya. Omo le toma kok? Omo hwnkhe Dudrai khor. Dudrai khor na. Mane Brahmon rok, omo rok chini baba no pujinai rok se sikang bai nyamle mo. Hwnkhe omo hwnkhe mwtai pujin. Buphango bwthai thai ta. Dudrai khor. Dudrai khor na. Buphang bwthai ni singkhe swnai rok na. Buphang bwthai omo oro bwlang bwlang tongo ta. Buphang ni bumung khe tamo bo? Dudrai khor buphang ma hwnlai lang chwngba. Omo buphang se. Baswk hwnkhe biyang ni? Ang khe Burima Moyal ni. Burima Moyal ni. Toma para? Songotra. Toma bumung sini? Anjali Jamatia. Belai belai khe hambai chini baswino. Chwngno kaham khe sai khwna rwmani bagwi chini hukumu mukumu ni traditional dress rok, mala, sikok. Bahai wngkha tini ni program oro jaga borok bangla hande. Borok ba chini Jamatia ni culture joto thwnglainai hinwi se joto thwnglaijak salaijak tei se khailaijak ba. Joto janja moyal moyal ni joto kuthum khailaijak ba borok to ba belai ni kwbangma khe nukjak tongkha borok to. Joto moyal ni kuthum laijak ba chwla bwrwi joto kuthum khailaijak ba borok to kwbangma khlaijak. To mana twi tini program mani? Tama jang jang chini je chini tribal ni ba chini bukung bara ni culture dress ba o tamo chamung no phunuk lainani tini kaisa wnglaimani. Tini swba swba rok phaijak? Tini ang ba ayang digi thangwi se jai khe nai maya kho, oro bisingo ni se kok maya kho ba ang aswk swba swba phai je se sama soya kho se. Tabuk se thangwi se nugwi khe se sama sinai. Oro no o chini culture phunugwi chanai ang khe se thangwi ya kho. Da tong belai belai khe hambai. Ora ya, engka makai bele. moyal ni singmo? Omo khe chini Pitra moyal ni. Pitra moyal ni. Pitra moyal khe rinai mereng chwng performance khlaimani ta. Khe ayang bo chini rinai mereng. Toma khailaimani oro ama? Ama sanai tei philaimani kulok laliya ba tei kisa sana lai phimani. Toma moyal si kumo? Tarpadum moyal. Bai ni bung tamo mo? Ani bung khe Suchitra Jamatia. Ama kulok laliya ni? Puila bwswk kwbang rwlaimani? Puila kheno chwng 30 kg swnai tei philaimani. Oh, 30 kg swnajak na? 30 kg swnamani, laiphang moso bo balti tha toi phimani. Ama khe kulok sokliya ba tei kisa swnam lai phimani. 30 kg toi phisi ba kulok liya na? 30 kg swnai toi philaijak. Hambai, hambai. Belai khe thokjak bai lang. Gandar aro joto Pitra moyal mani Tarpadum moyal ni mang na? Tarpadum moyal ni mang na? Oh, para khe alka alka ta? Korongmora, Gurmora, Tarpadum, Duktoli. Duktoli bo tongo na? Bwswk bo tang, bwswk bo packet? 20 taka. Kaisa packet o 20 taka. Biyang ni dara soro norok khe? Bereng tokru. Basi khe biyang ni? Joyini. Oh, toma dokan mani? Toma dokan no kuai rok. Bahai nga program jagani? Naithok ha. Borok rok bang hande.